Hello everyone, phung kaham. Tei haino hai lama sogo norok jotono no ani tinini video o, hwnkhe jotono bahai tongbai, kha khaio kaham no tongna hwnwi, hwnkhe ang bo kaham no. Tini hwnkhe ang hangraini nogo thangnai. Twswma thaya kung hwnkhe ba tini se jora mansio chwng nok rogo thangnani rok hwnkhe jora se mana singo tabuk. Hwnkhe tabuk hwnkhe gandi nogo hapjak mamung songnani bagwi, hwnkhe tini phung rogo tamo rok mui songnai hwnkhe phantok bwtwi khlai chasinai. Teisa mohai masing jora rogo hwnkhe phung jora rogo hwnkhe phantok bwtwi rokno thogo, hwnkhe kwcham hwnkhe teibo thogo kwtwi wngo ta. Hwnkhe phantok rok helogwi paibaikha, hwnkhe tabuk boksanai. Tini hwnkhe samung kisa pailaiya wnglaijak, hwnkhe tamni hwnkhe nogo bo kisa awang khlai twlangwi thanai, hwnkhe haini bagwino kisa dari phal phal mamung songkhe songwi paima chao hwnwino tini hwnkhe markheno dojak. Hwnkhe samung to buro pailainai, samung pailaiya no bo jesphano mane samung le tamo tong kunu phano kwrwi haiphano se pailaiya nungo ta, hwnkhe eko ani phantok bwtwi songwi paikha, hwnkhe tei hwnkhe mosdeng mungsa khaikha. Phantok bwtwini logi norok hwnkhe bo mosdeng no bisi khapijak, ang khe moso kelawa no bisi khapijago. Hwnkhe yang naikra rok bo khugwi paibaikha, ang omono hwnkhe kisa gura gura no khaisinai, gura gura khaijaknai tong hwnkhe ba. Hwnkhe yang hwnkhe bono o takhum moida no ang sapik siwan hwnwi bono sapik agwi jotono khlai rwbaikha, hai bo tini hwnkhe bo mane ano kisa samung pailaiya nugwi ang khlai sok rwuan hwnwi. Amo se atomsa tamo wngwi thangkha. Aswk khe gothok sukha omo hai. Gas se o je on off khaijaknai amo waisa kogwi phaiwi abono se ulta khulogwi thikma khailaisio. Awang seri paikha omo wngkha somni. Kisano kisa chakha. Ako kha hwnkhe ba kisano wngkha omo wngkha somni. Ama hwnkhe aswk chinini chaya hwnwi. Omo hwnkhe chinini nai khamwi kha o jaga o. Omo hwnkhe chinini. Omo hwnkhe som, omo hwnkhe chini. Paibaikha tabuk khe mota moti som. Ulo sarigo chusinai. Tini khe kwchak kanwi nakha ek side khe. Musuk bai riphirjaknai jat khe kanwi nakha tini. Hwnkhe ready rok wng paikha. Tabuk awang rok chuwi hwnkhe kisa misa tamswng kama bono arak. Arak rok dawi akui chuwak no hwna ble arak dawi akui tabuk nokhor sinai. Ang bo ready rok wngwi paikha. Kwchak khe omono se ang naithokjagwi naharo. Emni khe ang mo design se naithokjagwi naharmani do bini totra rokni mane gola rokni hwnkhe tei yaktu rokni naithokjagwi naharmani ta. Tei onyo colour bo kwrwi hwnkhe ang jesphano wng sitwng hwnwi no mo nawi nakha. Tabuk khe nokhor sinai se kisa lipstick phulwi nai. Mwchangya hai tongkha mwkhang. Singra talangnai nokni banta hwnkhe awang tei singra khlaiwi je songno ama songno tei pi songno bangnai. Pirara aswk se oro wngkha. Yang khe thanda se. Sini aro kwchang nai kha. Kwchang nai kha. Jemoti o. Panthor ni bagwi nobo sini tong. Omo ko panthor jaga se kwchang tongo. Sini abo tei kwchang mar nungwi tong da. Hai bo kolma somoi khe aram se. Panthor no thanda thanda khe sibo. Aram nango. Kolma somoi khe bo kisa aram, kwchangma somoi khe kisa beram wngkha ta. Ani para lama hapkha. Tabuk hwnkhe khorang kwlaijak mang chwng sinai. Kacha rasta ni bagwi. Tamo? Dongkonani borok. Lachiya. Nangkha Dongkonani chamri. Ko yang tei hwnkhe ko Dongkona hai ta, ayang ko thangla phlang phlang se. Mo lama gurijak bwla. Haini bagwi se. Nukha sini yango hwnkhe kwchango. Kwchango se sini yango mar kheno. Norok yango hwnkhe khina jaga kwrwi. Sini yango nahari khina jaga bwswk kwbang. Je jaga mano habo khichiri. Nong aro hwnkhe gana gana khilai ma khi bahai mana manu. Chini oro hwnkhe khi bahai mana maya. Chini to khina ara bokro sing huya de. Abono sao nong aro khe khi bahai mana manu. Ai khoroksa nogo khi hwnkhe tei khoroksa nogo bahai manu. Chini oro hwnkhe bahai maya ja. Tei swrapsa khe nogo sogwi sinai. Finally nogo sokpaikha, nogo phaiwi tabuk kwbangma no change nukgana, change mane iko chini o jagani mane jesongni nok se do agi nok kwcham o jaga o pura hawa khe khipajak tabuk nok kwtal tisanai. Omo wngkha borokni kwtal nok, ganti nok. E phade date chwng phai sokpaijak putung. Ama khe nogo se kwrwngya. Sokpaikha ham humya bo ani nogo. Ani nogo phaikhe simi ang santi mano. Mane bebak jaga no santi, tophano niji nogo phaikhe teibo santi mano ta. O putung! Phaikha de! Sokpaikha ani nogo. Sokpaikha, sokpaikha. Chwrai phangsini simi oro tongwi tormani. Maya nang bwle hamwi bo hamya bo. Oh, ani khatungno. Phaikha ba. Kisa rest khaina nangnai. Phaiwi onek khe change nugwi mar kheno aram nangsukha. Tabuk teibo jaga kotor hai khe nuksio. O mayo nwng da? Nwng da oro naitong poriya? Kisa naharkha de purung do. Khatang la ang nono mar kheno. Mar kheno khatang sukha ble. Par nwng nok kwtal mo. Yango hwnkhe ganti nok. O jaga o agi o dadu tongwi thangmani se, hwnkhe bo thwimani pore hwnkhe o jaga nok no jotono swbai paibaikha. Tobo o jaga no o jaga teisa ganti nok swnamwi ma tonglaikha ta. Hwnkhe omo hwnkha hwnkhe ganti nok se. O borok tabuk yang nok tangna hwnwi agi nok kwcham no swbaikha bwla. Hwnkhe o jaga tongjaknai nok ma khlai laikha ta. Ang khe o jaga haba khajak nugwi amswk rojak sukha. Mane jaga kotor wngwi pura aram nangsukha ta. Norokno ang khwna phungo kaham khe phunukgani. Jaga pura tabuk wngkha kuar wngsukha. Agi o saka o bo yang saka phaising ta andro gundra tabuk nukla. Tamo hwnkha hwnkhe o jaga o androso mang, androso bwswk chanai chasiri. Tabuk khe komorwi se thangbaikha hwnkhe tei abo ta hwnai habo wakhajak hwnkhe kwrwikha. Bai bai kisa malaigani. Je, chwng hala, ang video khai tongo. Ganti nok kwtal bai ma tongkha sagra di. Kaham no ma tongkha ganti nok kwtal khlaima ba. Abono ganti nok kwtal ni jatra o sen hari phantok. Phantok songwi chalai nai le borok phantok. Jatra ya, omo onek kwcham wngjak no. Ang khe tini phai nuk phaima ba. Kwtal wngwi tongkha ta. Yang wngkha kakai bahan songna nai tong. E mere sister hai. Bo hai phano bo jibono pha camera naha glak bono ukuluk tei simi nugano. Khogwi simi bono video khai manano. Bwskang tei jibono pha manglak. Bo tabuk kakai songna nai tong kakai. Khoroksa hwnkha hwnkhe phantok ranai tei khoroksa mamui songnai ang khe borokno video khlai tongo. Rang mano khlai khe rang. Rang mano. Mwkhang twkhai chwngno. Iko. Mo ang ani dolno rap rwmani tini khe sok paikha. Ani yago, mane ani babuni yak twi rohor kata bo. Khe norok bahai wngjak kisa comment khai sadi. Jodi norok bo mohai nangwi tongkha hinkhe norok borok bai contact khai, mane bo bai contact khai mano. Bono rap rwi mano ta. Dam kwlai no aswk dam ya. Iko ang khe mar kheno hamjak suka. Emni khe colour bo ang no sao, mane ano mote hai colour rwdi hinwi. Khe bahai wngkha norok comment khai sadi. Tura naithokjak baikha. Pakya, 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 pakya. Ama khe mama se songwi kwlangwi thangkha. Norokno kisa phunukgo tamo songwi kwlang. Tren tren nahari. Mangso. Kata kuti. Kata kuti songwi kwlang. Hwnkhe tini jora tei amsong sinai norok bai haino hai next vlog o malai siwano hor kaham tei tata.